Salve a tutti ragazzi, benvenuti in questo nuovo video Qui siamo i Tony's Game Ebbene ragazzi, oggi non uscirà la Skyblock, la nostra serie di Minecraft Per mancanza di tempo registreremo un paio di minigame Comunque giocheremo alle Skywars 3, 2, 1, vai! Ok Allora, Antonio Psygerico, perfetto Si affianca a me? Dove stai, te? Io non ti vedo Guarda, guarda dietro Ok, perfetto, si ti vedo, ti vedo C'ho il blocco davanti di... del vetro Allora, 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 sì, questa è una bella matticella Questa è davvero carina, come... Che bella roba, bro Ho uno spawn di Creeper C'è la scala e possiamo prendere tutta questa robicina Che non è per niente male Tra l'altro io ce l'ho la gialla corazza, il pantalone, però... no Possiamo fare una spada in ferro? Allora, noi facciamo così Ci prendiamo i nostri stick Facciamo così i due lingottozzi di ferro Ok, perfetto Io me la sto rischiando tantissimo Eccoti Ah, è la spada in ferro Sì, c'ho la spada d'oro Se in qualche modo te la potessi dare No, no, no In coble Quindi ti... vabbè Io direi... io direi... di... ehm... di andare verso questa casupola Allora, vediamo un poco Ok, sarà arrivato Doty Sei da me? Yes Ok, attenzione Che ti faccio copertura nel caso... Ok, perfetto Andiamo da... qui... qui dentro Oh, cazzo, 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 cazzo Vai, vai, lo abbiamo ucciso, Anto Perfetto Ottimo Questa merda, nemmeno ci aveva tutta la roba di ferro Ma tutto, ti dico tutto Eh, dammi un po' pure a me Ah, sì, vieni qua, dove stai? Ah, eh... allora, ti prendi di questo Cioè, ti serve qualche altra cosa? C'ho 60 frecce Se c'ho la spada è... Anto, sta a venire Uno Da dove? Da quell'altra parte Vieni qui, vieni qui Facciamo una cosa Facciamo fin da che scena andiamo Così lui scende Cioè, almeno va a vedere la cassa Perché è curioso della cassa lui, no? Ok, perfetto, vai, vai, vai Guarda quella merda Che si è fatto il ponte per non cadere Ok, Tony Ho fatto il ponte da lui Sì? Aspetta che scende Sì Aspetta, aspetta, aspetta Che cazzo, ho sprecato la... Aspetta Ok Sei pronto? Oh, mi stai uccidendo a me? Ho vinto Che uomo di merda Facciamocene un'altra 3, 2, 1, vai Ok Secondo me siamo proprio lontani Sì, siamo secondo me di due lati opposti Ti consiglio di incontrarci al centro Eh, ok Se trovo blocchi magari Non ci sono problemi di incontrarci al centro Allora, andiamo a vedere quello che ci ha fornito Qua Allora, c'è una pala Quindi piccerò sicuramente con la pala Oh, che bello C'è una spada in diamante Io c'ho beleno C'hai una spada in diamante, davvero? Sì Boh, ma cazzo Ma io non c'ho mai il culo Che prendo qualcosa in diamante Eh, se avessi... Merda Eh, il cazzo Eh, che cazzo Io non c'ho nemmeno i blocchi Per andare al centro Venitemi a prendere Oh, oh, oh Oh, che dici Oh, che fai Oh, Antonio Ah, eccolo, eccolo, sta merda Uccidi quello E come cazzo faccio ad ucciderlo? Non lo so, ma fallo Allora, se mi viene più vicino Io c'ho la pozione, merda Guarda, guarda, quella merda C'ha le frecce, guarda, quella merda Sono io quello con la frecce Eh, lo so Con la frecce Adesso sto chiamando merda Ando proteggimi, ando proteggimi Sto facendo il ponte Ando sto facendo il ponte Ando sto facendo il ponte Se quello mi tira una pallata Io vado a finire col culo Oddio, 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 oddio Oh, guarda sto stronzo Non morire Sei morto? No, no Oh, ok, meno male Sono immortale C'ho una spada incantata Ma guarda quanto Guarda qua, io sono uno stronzo Io c'ho una spada incantata per te Ando, ando sono uno stronzo Perché? Perché non avevo visto che Giulio c'aveva un'altra cassa C'avevo le palle, c'avevo le palle Ando, c'avevo le palle di neve Attenzione alle spalle, eh Attenzione alle spalle che stiamo ancora in quattro È sul server Io se riuscissi a fare il ponte Vengo Cioè, tipo Sì, il cazzo, Antone Allora, io c'ho tre diamanti E io c'ho la spada in diamanti incantata per te Ma te dove stai, scusami, Antone? Sto venendo col ponte, non mi uccide No, ma te dove stai? Sto venendo a fare il ponte in pietra liscia Eccomi Ma verso di me Guardi che io sto sulla base centrale Eh, sto qua, eh Ehi Eccoli, eccoli Allora, io c'ho tre diamanti Tieni Non so se l'ho presa Sì Eccolo, eccolo E go, quanto ho rilde Allora, io c'ho le otto palle Questa la possiamo anche gettare Goku Super Saiyan di merda Goku Super Saiyan Eh, ma te c'hai in arco? Sì Tu me lo dai un attimo? Eh, va bene La compotenza è uno C'è l'hai overpower E cazzo Ma sei una merda, sa? U, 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 riputtana Merda Sì Merda, guarda Mi hai preso la spalla Ma sei una merda Non ho, non ho nemmeno visto Che quello era morto Sei una merda E va bene ragazzi Se vi è piaciuto Spolliciate Sosteneteci E come diciamo sempre Un abbraccio Anzitù Dai Toysgame